pasa, di tyari wi kon dya. Sidon arki luku fa wi psa. Lespeki, prisiri, odi. A dei doro, a ten kisi, a yuru naki. Rinaldo Siegfried Gerlingen aksi permisi fu kari fu kon sidon arki luku o fa a wiki psa. Ministri Lamuré Latour fu sudata fersi a wiki di psa di a di fu feifi UNASUR Defensieraad kon makandra e opo. Ministri Lamuré Latour na ini nen fu kondre nanga pipel fu Sranan langa anu sori UNASUR taki moro srefi a pipel fu Venezuela taki en ati e brudu, taki a doro so fara drape taki opruru kon na strati, sma kon lasi den libi srefi. Ma moro srefi ministri Latour sosrefi sori taki den sortu sani disi mus sori taki wi mus spanu makandra, meki a doro so fara taki safety de gi den kondre di bondru na ini UNASUR. A no de so taki Sranan liba no e go diki puru moro a labalaba fu moro bigi sipi waka kon na ini a liba. A so ministri Fali Sipinas fu TCT ferteri a wiki di psa. Lanti abi pikin moro ten fanowdu ini a fersi disi, so meki a dyeme fu a wrokope di mu diki Sranan liba taki a no e go doro, we a e go doro, ma na a ten di lanti ben poti na en ede, bika den mus luku wantu a fersi ete. Ministri Ashwin Adin fu skori a fersi no man wakti fu dyam hori Dyuka rem gi a fasi fa a e go nanga skoro a fersi na buskondre. A wiki di psa freida den hori wan brainstorm sessie na tapusei na Brokopondo fu kenki prakseri na a nucleus centrum na Brokopondo o fa den o waka moro fara fu meki skoro a fersi no kon moro wisiwasi. Sranan e orga a fosi mijnbouw nanga energie gran kruderi sobun Surimep. 17 go miti 19 yuni fu a yari disi srefi na ini wi mama foto Paramaribo. Ministri Jim Hok e naka tapu en borsu, a e breiti taki a doro so fara, bika Sranan abi furu gudu na ini en gron, meki wi mus sabi, wi mus meki heri grontapu sabi o san wi sabi na ini na dri dei gran kruderi konferensi disi. 135 sma, 100 fu den na jubilaris, trawan na pensioensma, we ministri fu TCT Fali Sipinas opo den a tapu hei sturu, wai anyisa gi den sobun, prisiri nanga den, tangi fu di den ben doro 25, 30, 35, trawan 40 yari srefi den wroko na lanti. Wim Dwarkasing, fori fu Staatsolie Foundation, prisiri taki Staatsolie ben kan abi anu ini na seti kon baka fu Annie Crèche. Annie Crèche de omen yari kba taki sma e poti den pikin drape, ma Annie Crèche ben kon broko di broko da, dan Staatsolie ben abi a grani fu poti en anu sei en bowtu, hari en portmoni, dompu wan lespeki moni, so meki Annie Crèche kan meki 35 pikin tan drape te dei ten, te den mama nanga p'pa de na wroko. A fosi ston mesre poti na fa nen baka, VOS scholencomplex. So meki dyonsro a no de fanowdu moro gi pikin fu Saramaka fu rei kon na foto nanga bus, e wiki 4, 5 yuru mamanten, 12 yuru den pikin papa kba, den no man leri moro. Dati meki Arun Kumar Ramdhani, komisarisi fu Saramaka, breiti taki wan middelbare school e kon na Saramaka. Tan arki luku fa a wiki psa. Sarti nanga prisiri, sowtu nanga switi, pita nanga swa, so a wiki psa. Grassalco nanga wan Barbados wrokope, CEO Williams, fundasi wan stinga, wan samenwerking di doro CARICOM Enterprise, genaamd Surcalcia. Grassalco wani stinga nanga Sranan wrokope di abi na den ede fu diki den grongudu fu wi puru na ini a doti, soleki bauxiet, gowtu, dyamanti, ala sortu sani, kari den kon. Eresi dan a ston disi sa go na Barbados fu go yepi tapu sungu fu presi drape. Soleki fa a sori, dan a toko, a trobi di de mindri RGD datra nanga Stichting RGD, den no feni densrefi ete. A sa mus doro so fara. Yu kan ferstan, na sma di leri, na sma di sabi tak' den abi wan ferantwortu ini wi libimakandra, ma so fara a no doro ete. Bradi ede sabisma ini a fersi fu libimakandra, maatschappijwetenschappen, dokter Beryl Biekman, e dyeme taki Sranan no abi kader. A no ini wrokope, a no na den ministeria, ala sei Sranan mankeri kader. A gersi yu wani seti wan team fu plei bal eri fu sma, ma wi abi siksi sma nomo, keeper srefi mankeri. A gersi fasi wi e gi a tori. Misi Biekman luku ala den ministeria, a e pori en prisiri fu nyan, a e meki a lasi sribi, bika a fu dati ede lanti e go so ando ando, e poti tu futu a fesi, e go wan na baka. Dati meki wi no man doro. Ma a bun, misi Biekman taki, taki wi kon si san na a sani di wi e slagunfart, so meki biten, eri ten wi sa man dringi dresi, wakti siki. Fori fu Royal Bank of Canada, RBC, e kaka futu taki wan delegasi di de now ya so kmopo na Canada e kon puru sma a baka den computer taki den kba wroko na RBC Bank. Willy Rodriguez ben sa wani si taki Driko, dati wani taki RBC Bank organiseri en wroko so wan fasi taki sma no e lasi den wroko di den e du nanga someni prisiri. Bika now ya so RBC e waka nanga denki fu meki 210 sma tan na oso, bika den wani sreka a bangi wan fasi di no abi so furu lasi, soleki fa den si ini den papira. Grantangi di teki ten nanga muiti fu sidon arki luku o fa a wiki psa. A nyun wiki di opo, meki a tyari soso bun nyunsu gi yu. Rinaldo Siegfried Gerling e bari dyosi, te tra wiki, tan bun. Dag. Fa a wiki psa, di tyari wi kon dya, sidon arki luku fa a wiki psa.